Should the two cats stare at the two dogs like that? No. Ddyla'r ddwy gath syllu ar y ddau gi fel yna? Na ddylan. Ddyla'r ddwy gath syllu ar y ddau gi fel yna? Na ddylan. Ddyla'r ddwy gath syllu ar y ddau gi fel yna? Na ddylan. Is Kiribati still a member of the Commonwealth? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Isn't the weather terrible? Tydi'r tywydd yn ofnadwy? Tydi'r tywydd yn ofnadwy? Tydi'r tywydd yn ofnadwy? I am sure that everybody knows that Canada is the largest country in North America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mae Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mae Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mae Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. How many times have you spoken to her since she died? Only once. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Who is the funniest woman that you know? Pwy di'r ddynes fwy doniol dwyt ti'n nabod? Pwy di'r ddynes fwy doniol dwyt ti'n nabod? Pwy di'r ddynes fwy doniol dwyt ti'n nabod? There was hardly anybody in the pub. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. So'n haws a ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Is there something cooked for us? Os o rhywbeth wedi goginio i ni? Os o rhywbeth wedi goginio i ni? Os o rhywbeth wedi goginio i ni? I won't get the job. Chaim o'r swydd. Chaim o'r swydd. Chaim o'r swydd.
They are the ones who will have to decide. With strong emphasis on the subject. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. Yn nhw fydd yn gorfod penderfynu. She was smiling though the situation was serious. Roedd hi'n gwenu bod y sefyllfa'n ddifrifol. Roedd hi'n gwenu bod y sefyllfa'n ddifrifol. Roedd hi'n gwenu bod y sefyllfa'n ddifrifol. I wasn't aware that the doctor intended to go to her house. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. O'n i ddim yn ymwybodol bod y meddyg yn bwriadu mynd i'w thŷ hi. I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. Nes I ffonio'n hun ddoe, ond yna neb yna. Either you eat your food or you go to bed straight away. Unai ti'n bita dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth? Unai ti'n bita dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth? Unai ti'n bita dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth? Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tas ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rwan? Lle fysa ti'n licio byw tas ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rwan? Lle fysa ti'n licio byw tas ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rwan? What on earth are the children doing in the middle of the stinging nettles? Be ar y ddaear mae'r plant yn neud yng nghanol y danadl-poethion? Be ar y ddaear mae'r plant yn neud yng nghanol y danadl-poethion? Be ar y ddaear mae'r plant yn neud yng nghanol y danadl-poethion? The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. She is a unique person. She always wears stripped socks even when it hails. Mae hi'n berson unigryw. Mae o hyd yn gwisgo sanau streipiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n berson unigryw. Mae o hyd yn gwisgo sanau streipiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n berson unigryw. Mae o hyd yn gwisgo sanau streipiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. If only you had told me, I would have prepared something for you. So ti mond i deitha fi, so ni wedi paratoi rhywbeth i te?
So ti mond i deitha fi, swn i wedi paratoi rhywbeth i te? So ti mond i deitha fi, swn i wedi paratoi rhywbeth i te? I think it would be better not to move the skeleton before the police arrive. Dwi'n meddwl bysai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl bysai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl bysai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Bob is not the man who shot the president. Bob is the man who saw the man who shot the president. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd dynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd dynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd dynes. The tibia your dog is chewing belonged to my great-grandmother. Roedd y tibia mach ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia mach ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia mach ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Are you sure that that is not against the law? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Since you are the tallest, you'll go first. Gan mai ti di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti di'r tala, ti eith gynta. The poem that Sian was reading a moment ago means the world to me. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynna'n golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynna'n golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynna'n golygu'r byd i mi. The missile that has just landed in my garden is about to explode. Mae'r taflegryn sy'n ewylanio yn fy ngardd ar fi'n ffrwydro. Mae'r taflegryn sy'n ewylanio yn fy ngardd ar fi'n ffrwydro.
Mae'r taflegryn sy'n ewelanion fy ngardd ar fi'n ffrwydro. Is the bridge on which we are standing safe? No. Ydy'r bont dyn ni'n sefyll arni yn ddiogel? Nac ydy. Ydy'r bont dyn ni'n sefyll arni yn ddiogel? Nac ydy. Ydy'r bont dyn ni'n sefyll arni yn ddiogel? Nac ydy. Why should I hide from them? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn ni guddio rhagddyn nhw? Be it dirty or clean, we'll have to dive in the water. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Do you remember the blacksmith that used to work in the old forge down the road? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Here are the books that everybody should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. I have prepared something for the people who won't be at the wedding tomorrow. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. I think that these dogs think that they are cats. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. The person she is looking for is invisible. Good luck to her. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anreledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anreledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anreledig. Pob lwc iddi hi. She's been shot by someone who has been in prison at least 3 times. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith.
Mae hi wedi cael ei saethu gan rhywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith. The 3 girls that were in the gallery have bought the 3rd bottle on the left. Mae'r 2 merch oedd yn yr oriel wedi prynu'r 3ydd botel ar y chwith. Mae'r 2 merch oedd yn yr oriel wedi prynu'r 3ydd botel ar y chwith. Mae'r 2 merch oedd yn yr oriel wedi prynu'r 3ydd botel ar y chwith. Under the circumstances, I think that we should be more grateful. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. What is the name of the book that they are reading? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydi enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? I knew well that they didn't speak Breton. Roeddwn ni'n gwybod yn iawn nad oedden nhw'n siarad Llydaweg. Roeddwn ni'n gwybod yn iawn nad oedden nhw'n siarad Llydaweg. Roeddwn ni'n gwybod yn iawn nad oedden nhw'n siarad Llydaweg. I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. May the best team win. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. The document that you are looking at is confidential. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. The one is useless without the other. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. The police think that she hid the body in the garden. Mae'r heddlu'n meddwl iddi hi guddio'r corff yn yr ardd. Mae'r heddlu'n meddwl iddi hi guddio'r corff yn yr ardd. Mae'r heddlu'n meddwl iddi hi guddio'r corff yn yr ardd. The vet that shot the cow thinking it was a dragon was drunk. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddwl.
Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi yn feddw. They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. I am glad that I am not the only person that doesn't understand the rules. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dall y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dall y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dall y rheolau. As far as I know, there was no poison in the coffee that they were drinking. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwni, doedd na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. The missile has landed in a field 2 miles away. Mae'r taflegryn wedi glanio mewn cae 2 filltir i ffwrdd. Mae'r taflegryn wedi glanio mewn cae 2 filltir i ffwrdd. Mae'r taflegryn wedi glanio mewn cae 2 filltir i ffwrdd. What the Prime Minister is saying about the party doesn't make sense. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Dydy be mae'r prif weinidog yn dweud am y parti ddim yn ei synwyr. Was the policeman I was staring at feeling uncomfortable? Yes. Oedd yr heddwas yr oeddwn ni'n syllu arno yn teimlo'n anghyfforddus? Oedd. Oedd yr heddwas yr oeddwn ni'n syllu arno yn teimlo'n anghyfforddus? Oedd. Oedd yr heddwas yr oeddwn ni'n syllu arno yn teimlo'n anghyfforddus? Oedd. I think that what the government is offering is ridiculous. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd. Dwi'n meddwl bod yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei gynnig yn chwerthinllyd. Am I not lucky to be your son? Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Unbeknownst to his wife, Kluark had put a dead hedgehog in the bed. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely.
Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. I hadn't realized that the black car that was parked in front of the pub was yours. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bu ar car dydd wedi parcio flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bu ar car dydd wedi parcio flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd bu ar car dydd wedi parcio flaen y dafarn.